Guys, shoutout guys. Mga idol. Shoutout pala kayo mga idol. Manat ka na. Idol, shoutout kayo. Idol, yung bago ko palang tropa o mga idol. Bobby mo, baka lang. Guys, Charles Kupal yan guys. Guys, shoutout guys. Charles Kupal yan guys. Bobby itong tatama ko. Guys, ay bas niyan guys. Guys, ay naman na tayo guys, hanap buhay. Hindi hanap huwag ka ng buhay na hanap ano na yan. Guys, shoutout sa inyo guys. Ito pala yung masikas yung kasama guys. Shoutout kayong mga pare. Okay, pal. Pagkakaiba na lang ito ha. Parehas siya ako kung lusip yun, 25 yan. Yan, 25. Yan guys, shoutout yung yan guys. Pogi yan guys, hindi na malata. Matinik yan guys. Pajigs. Guys, kupal yan. Guys, shoutout. Puhay po lang tayo guys.